Rannsóknarnir telur að eigendur allra stóru bankana þriggja og einnig eigendur straumsburðarás hafi fengið óeðlilega greiðan aðgang að lánsfé hjá þessum bönkum. Góðan dag. Ég býð ykkur velkomin í Borgarleikhúsið. Framundan lestur rannsóknarskýrslu Alþingis aðdraganda og orsök falls íslensku bankanna. Allt starfsfólk Borgarleikhússins mun taka þátt í upplestrinum sem hefst nú rétt og eftir og stendur þar til yfir líkur. Bergur Þór Ingólfsson les. Fyrsti kafli. Verkefni og skipan nefndarinnar. 1-1. Skipan rannsóknarnefndar Alþingis. Hinn 12. desember 2008 samþykkti Frá nóvember 2007 tóku áhyggjur bankastjórnar Seðlabankans af því ástandi sem var að skapast í starfsumhverfi bankans að vaxa verið. Byrjun árs 2000 voru innistæður í íslenskum bönkum samtals rúmir 250 milljarðar króna. Öll veruleg lán sem tengjast Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur á tímabilinu voru á vegum eiginmanns hennar, Kristjáns Arasonar. Heildarmánaðalaun Sigurjóns Þórn Árnasonar rúmlega nýfölduðust frá árinu 2004 til 2008 og voru tæpar 35 miljónir króna að meðaltali á mánuði árið 2008. Þegar fólk að kvarta yfir að það hafi fengið erlend lán og að þeim hafi verið otað að þeim, það haugalýgi, tilvitnum líkur. Verkefni í þriðja kafla frá nóvember loka greinagerð þegar hlutabréfamarkaðir skuldatryggingar álag hagfræðingar á árunum á fundi verslunarráðs tæknileg atriði stýrivaxta ákvarðanir Seðlabanka Íslands stórframkvæmdir raunhagkerfið fjármálaeftirlitsins einkavæðingu bankanna tölvubréfi í beinu framhaldi skyldu lánveitanda hjá Landsbanka Íslands að koma að kaupunum langtímalán byrjun október 2007 mynt samsetning fyrirtækjahóparnir fjármálaeftirlitsins stórar áhættur tengdar bönkunum. Víkjandi áhætta eignir skuldunauta. Alþingismenn Björgólfur Guðmundsson fjárfestingafélag áhættu skuldbindingar bankalöggjöf verðbréfamarkaði lántökur ályktun annarri málsgrein ályktanir eftirlit með lausafjárstöðu viðhorf innan bankanna ræðar forsætisráðherra í fundagerð ríkisstjórnarfundar ábyrgð mistök og vanræksla bankastjórn Seðlabanka Íslands öllum vinnureglum vikið til hliðar fagleg ráðgjöf vanmetin á árunum 2006 til 2008 Forseti Íslands tók í sama streng. Í fjölmörgum fyrirlestrum hans kom fram greining hans á velgengninni þar sem lögð var áhersla á frumkvöðla menningu. Loks var vísað í arfleifina og menningu þar sem lögð var áhersla á heiður eða að orstýr deyr aldrei og sköpunargáfu. Ég var rétt byrjaður. Þá trylltist hann. Sagði að ég væri að grafa undan tillögum hans og sagði Þarna situr forsætisráðherra frammi og skelfur eins og lauf í vindi og getur ekki tekið ákvörðun. Hann hlustar á þig og þú ert að grafa undan þessu. Ef þetta gengur ekki fram, mun ég persónulega sjá til þess að þér verði ólíft á Íslandi það sem eftir er. Gæsalappa, eigenda strúktúrnum breytt og tilvitnun líkur. Ég held að röddin sé búin. Tilvitnun hefst. Det íslenska banka vile på et solid grundlag. Intäkter frá deres kernevirksomhed.
forsíu í myndband Kaupþings. Kaupþinking is beyond normal thinking. Ég stóð allsber í búningsklefanum í World Class, var að fara í gufubað á sunnudegi og var að halda mér sérstaklega til því að ég var í fyrsta skipti á ævinni að fara til klæðskera. Og ég fór þarna, eða ég hringdi í Jón Þór og hringdi í klæðskeran. Afsækið. Hef ekki séð hann. Þetta ekki látið sem enn. Afsækið. Hef ekki séð hann síðan. Og fór þarna niður eftir. Númer 36, 2001. Þá er Seðlabankanum jafnframt heimilt að beita dagsektum við vanrækslu og skýrslu skilum, samanber annari málsgrein 50 grein reglana og þriðji málsgrein 37. greinar laga númer 36, 2001. Dagsektir er sem fyrr segir nánar fjallaði reglum beitingu viðurlaga í formi dagsekta númer 389-2002. Að hvað marki heimildir fyrir sérstökum jákvæðum gjaldeyrisjöfnuði hafa verið veittar á sem framvegis. Heimildir Seðlabankans að þessu leiti má hins vegar svipa segja og eftirlitið með lausafjárstöðu 16.14.6.6. Álagspróf og viðurlaga æfing. Einungis bent á það að þrátt fyrir að fólk þurfi á endanum að bera ábyrgð á eigin gjörðum, má oft fá betri skilning og innsýn í orsakir og afleiðingar hegðunar með því að skilja áhrif aðstæðna á hegðun. Einungis þannig má koma í veg fyrir að sagan endurtaki sig. Kæru gestir og góðir landsmenn, hér lýkur lestri Borgarleikhússins á skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis orsök og aðdraganda bankahrunsins. Markmið okkar var ekki að túlka skýrsluna, heldur að gera hana aðgengilegri þjóðinni. Lesturinn nú aðgengilegur hjá Blindrabókasafninu og hlaðvarpi Ríkisútvarpsins. Þessu verki lokið, við þökkum ykkur fyrir að hafa fylgst með. Góða stundir.